Swengere. Mwami Mbode. Wanje. Ngoide wasiwasi ki? Bizibu. Bizibu? Bino bizibu. Oyina ebizibu. Be. Ki? Bya family eno yene. Eyange. Iye. Ki? Aye. Byenda chai. Chai nateire kuida. Kalipala linga ku chai obona obayire. Ki? Nze mwene. Njota ambulanti wale ku prison. Ndagana balo. Musadange ki? Olina bameka. Nina mulala ati baba Kalibala ate nino ohundi. Gwenda gaine ku prison. Wamwagaine. Bamutaire ku mpingu. Ku mpingu? Bamutaire abantu wuyo. Eyo. Mwami Mbode. Wanje. Boba ngoyenda okulya. Twaidanga na bigambo bizza mu makulu. Wanongo mwana wange bwe yakukoba tukubalira ku kyemisana, ku kyeyigulo, ku kyencho, buli kimu tukubalirako. Twaidanga na bigambo bizza mu makulu. Aye kyova mbaire ndo byokobera. Baba Kalibala azza munumba. Alimu. Azza munumba. Omusade akamale na kuisa tuditi tafuluma munumba. Kyokwo oli kuida anongo oliko boti bavamu ovamuleka ku. Buti kichonkobe. Kati leka mukwetere omwinonole. Aye. Membwe inani. Obwe inani butoli kubuuza nze bo obwe inere ka mukwetere. Be.